No, ¿por qué no vuelven rápido? Eso, Graboy, ¿cómo te quiero? Realmente volvimos rápido, puta. Busca. No busca, viste el video, hay que hacer mierda. Literal son unos reventaditos del añito. Pobre gata. Yo tengo que poner chico. Retorpi, tropelari. De este nivel yo no quería que toque, boludo. Apocalipsis. ¿Cuál es? Apocalypse. Mierda, no me acuerdo los niveles. Pero. Busco un cara de orto. Pero. Acá hay dos bosques. Puta el pingo, culiao. Hola, pingo, culiao. Free for all. I've been looking for a conqueror, but you don't seem to come my way. Chicos, ya me sale la voz de Aurora. Te encanta cómo te mete el pene a veces, ¿no? UAV recon ready for deployment. Qué pesado, boludo. Qué pesado. ¿Qué las tiene el juego con spawnearme atrás de este virgen? Eso te pasa por correr, mami. Estás muy corredor hoy. Mierda, este puto siempre se me escapa un tiro. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hijo de puta, se estaba mirando este video, la voy haciendo mi SAM orto. turret ready for No te deployment. preocupes, yo le hice el orto otra vez. No quiero jugar, no quiero. Predator missile awaiting orders. Ah, qué pasa. Me respondió un rival, viste. Ah, morite, Luigi. Ah, no lo pude matar Luigi por culpa de este bitches. Yo grabé de mierda. ¿Qué bot, hijo de rep? ¡Oh, Dios! Grabó y está queriendo usar escopeta, me enseñaron. Yo creo que... Literalmente gasté los picos de gravedad de mi voz pensando que era el pro del vídeo. The Good Old Graboys. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. Virgen. Virgen. UAV recon ready for deployment. Heads up, enemy No la apunto. UAV spotted. Destroy ¡Qué enemy asco, UAV. boludo! Puta, yo creo que la verga, se me tuvo que me el mapa, boludo. Ya lo restauré, man, pero esta vez no soy socialista, esta vez soy buena gente. Qué hijo de puta, la misión así existe entre todo esta partida. Me salvaste de Grabois. Me salvaste de Grabois. ¡Asco! ¡Qué asco! Yo no quería matar. Lo mató a Grabois, el hijo de puta. Wow. Yo no quería matar a él. Ay. Juan dice... Salió él, ¿no? Che, man, es increíble lo rico que se siente usar la Hades, boludo. Es como que... Sí. Nice work. Mierda, me queda un sueño. Se siente muy rico usar la Hades, boludo. ¿Qué grabó, hijo de puta? Tiene una baja y la única baja de él soy yo. Digo, no me pegaste primero. Yo te quise así, me pusiste la cara. Curé, güey, ¿de qué tú pegas así? Ah. Así, Salí boludo. asqueroso tu mano llena de... ¿Vos te la buscaste? ¿Por qué? Sí, dice, ¿no? Cara de Luigi. Sí, pero vos te la buscaste por hacer con la mano. A ver, sangrale. Sí. A ver. Mostrar esto. Tu mano está bien, pelotudo. Me tragaste los brackets. Está sangrando. Imbécil. A ver. Mostrar esto. ¡Ay! ¡Te mate! No, me da sigue. Me da sigue, hijo de... Parece
¿Paz? No. No, bueno, entonces. Pero muestra la mano, pelotudo. Menos mal que Juan se levantó para una más. Está bien, viejo. ¿Y eso? Headshot. Basta. Basta. Bueno, viste. Basta, la Ah, paz. boludo, pará, mi lágrima está ácida, no sé. Oh. Valiente sucia. Paz. Bueno, Dejamos ahí nomás. Paz. bueno, pero déjame ir por los chicos. Paz. Mano. No, mano. Paz. Fue de a gratis la otra virgen. ¿Por qué le pegaste así a traición, boludo? ¿Qué traición? Le estoy diciendo pa, me dice que no, boludo. ¿Qué quieres que haga? Pero viste con bruto de mierda. Más bruto que yo este, boludo. Juan, ¿por qué no le da listo? Porque no quiero jugar. Yo empecé aparte, no te dolió. ¿Cómo que no? No, bueno, no me dolió.